Human error ti may tudtudo a rason iti napasamak nga aksidente iti Camp John Hay a nakatayan ti maysa senior citizen ken nang kadangranan ti inam nga individual. Sigon iti Camp John Hay Management Corporation, isolated case ti napasamak ken naipasigurado ti kinatalged ti Camp John Hay nang runa kadagiti turista. Detalye iti report ni Bridget Marcasi, Pangosfian. Bilang, sabay-sabay ah. Alas 3 ti malumi di January 16, 2026. Napasamak ti aksidente iti uneg ti Camp John Hay, Baguio City a nakatayan ti maysa a senior citizen ken pan nakadangran ti ennem nga individuala. Iti report, pasangat iti Scout Hill Road ti John Hay Loop Electric Bus iti killa at apimartak ti taray na ken nagpakanigid agingga dinungpar na dagiti biktima. Iti investigasyon ti pulisya, human error ti makagapu iti aksidente. Yung driver is nasa custody pa rin ng station 4, awaiting for the commitment order. At siya ay humaharap sa kasong reckless imprudence resulting in homicide and multiple physical injuries and damage to property. Impatang met ti John Hay Management Corporation nga awananda iti responsibilidad iti aksidente ngem nangipaay dalata iti tulong. Malaksid iti dayta, pinaglibakan ti akusasyon tinabuntog a panagresponde ken kinaawan ti presensya dagiti opisyal ti GHMC kabayatan a napasamak ti insidente. Impatang na natalged lata ti Camp John Hay nang runa kadagiti turista. Sigun pay iti korporasyon, isolated case ken awan ti pakainaigan ti mechanical error ti aksidente, gaputa regular ti assessment da kadagiti aming nga equipments ken empleyado iti kampo. Suspendido ti John Hay Loop Electric Shuttle Service aging gamalpas ti assessment nga ipatungpal da. John Hay is 100% safe. No? This is an isolated incident. No? This is an isolated incident. We respond accordingly and tulad nga po ng sabi ko kanina, hindi lang po yung bus or yung tao or yung operator ang ina-assess namin, including our facilities na rin. No? Yung walkway po, yung fence na, yung daan, yung condition po ng road, lahat po yan under assessment po sa amin ngayon. Nang ipadanon mo ti Cordillera Basic Sectors Transport Cooperative nga operator ti electric bus iti pan nakipagriknada ken nagkarida a makitinulong kadagiti otoridad tapno maipasigurado ti pan nakaipaay ti umno nga assistance ken suporta kadagiti biktima. Malaksid iti dayta, mangipat patungpal metlaeng ti kooperatiba iti bukod da nga investigasyon iti aksidente. Nang ipaay metlaeng ti lokal a gobyerno iti tulong iti pamilya dagiti biktima. Sigun kini Baguio City Mayor Benjamin Magalong, na ipaima dagiti tulong babaan iti City Social Welfare and Development Office ken City Health Services Office. Kabayatan na ipayan matlaang iti tulong manipod iti Baguio LGU ti pamilya ti 31 anyos a lalaki a mapapati a natinag manipod iti maikalima akad sa aran ti maysa a hotel iti syudad. Kagidan iti dayta, naingat ti Apilati City Mental Health Unit ti saan na pa nakaiwaras pa iti ladawan ken video ti lalaki. Nailawlawag at triggering dagiti videos ken posible at tuladen dagiti daddumapay. Whenever we have captured na mga sensitive na mga videos, iwasan po natin na i-circulate iyon. At rather, gawin na lang natin is isubmit na lang yung nabidyohan natin sa mga otoridad at ito ay makakatulong. Bridget Marcasi, Pangosfian, para iti Pambansang TV. Iti Baro, a Pilipinas.